Shalom, teˇ g'aˇ le le geh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 22. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 22. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, hk'e te k'o, Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi htaˇ, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ loˬ tehꞈ yawˇ hui hk'a peu-eˬ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ haˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a jehˬ cheˆ ve teˇ yanˇ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e te miˬ maˇ shiˍ shehˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkawehˉ ve canˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpeh leh, jawˇmawˇ geh chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh lo gaˬ la htaˇ, yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ, suh keunˍ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ, hpehˇ piˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'awꞈ hk'e k'awꞈ hpehˇ piˇ-a k'o kaꞈ, shu venˇbaˆ taˍ chehˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te miˬ maˇ shiˍ leh, yawˇ te-a ve maˇ heˆ, nawˬ hui te-a ve k'oˆ ve hk'e tcuhˉ kuiˬ tawˆ-e tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ chi htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ te g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, chaw chi ma chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'e lo htaꞈ pehˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve naˆ naˆ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ chi yawˇ hkehˇ pe le yuˬ leh laꞈ sheh tsuhˇ leh, Chi ve awˬ ngaˬ te tcuh-a ve maˇ heˆ mehˍ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui hkanˍ yuˬ-a ve yoˬ mehˍ. Awˬ suhˍ oˇ ve ngaˬ k'oˆ taˇ gaˬ la piˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ naˆ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ suhˍ oˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ lo gaˬ la piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui Piˉlaꞈ jawˇmawˇ yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ taw henˇ yuˬ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te g'a le k'o, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ yawˇ te g'a ve hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yawˇ te g'a ve yoˬ. Hpehˇ baˬ piˇ-a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ chaꞈ nyi htaˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yawˇ hpehˇ piˇ-a hpehꞈ ve. Maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn aꞈ yuˬ laˬ ve chi ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hkawˇ maˇ na leh a yeˇ maˇ taˍ leh, kanˉ chi htaꞈ maˇ te gaˇ leh hpehˇ teh piˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi hk'e maˇ te lawˬ. Yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh veu laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ, yawˇ laꞈ sheh tsuhˇ ve awˬ suhˍ chi ngaˬ awˬ hk'oˆ taˇ gaˬ la piˇ k'oˆ leh, laꞈ sheh tsuhˇ ve chi yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ gaˬ la tuˬ yawˇ ponˬ tuˬ yawˇ te ve, yawˇ hpehˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ maˇ taˍ leh teh kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shu ve a loˍ htaꞈ yawˇ g'aꞈ te taˍ ve chi ve Piˉlaꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ nyi gaˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve kanˉ teˇ maˬ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve shiˍ aꞈ kaꞈ, te gaˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o, te tcuh leh venˇbaˆ hpehꞈ tcuh ve chi ca cawˬ puiˉ ve pa taw, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ yawˇ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh yawˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te-a k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn yawˇ na nyi peuˬ. Yawˇ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Chaw daꞈ chaw hteˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve cawˇ ve shiˍ-a kaꞈ, yawˇ ve aˉ yaˇ yawˇ liꞈ maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve aˉ yaˇ yawˇ maˇ baˬ gaˇ leh, laꞈ sheh hk'aw lo aˉ yaˇ kanˇ paˆ maˇ g'awˇ k'o maˇ hpehꞈ dawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ taˍ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ leh ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ yaˇ leh kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ hpehꞈ la piˇ puiˉ ve pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ yawˇ te hpehꞈ ve chaw, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve yawˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ piˇ tuˬ kaꞈ yawˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te taˍ le. Shu lawˬ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ awˬ pon yawˇ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ-a leh laꞈ sheh tsuhˇ leh ponˬ-e yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve hk'e te taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a hkaw-anˬ piˇ tuˬ laˇ. Oˇ, ngaˬ hui nawˬ hui k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui awˬ pon haiˬ jaˇ ve Baˍraˍbaˆ htaꞈ ngaˬ htaꞈ pehˍ-a k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ lehˬ haiˬ jaˇ ve Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ-a ve yoˬ. K'o, hpehꞈ la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ to Piˉlaꞈ jawˇmawˇ tiˉ k'o yawˇ chi hk'e te aˉ taˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ te baˬ tuˬ ve laˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ te tuˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve laˇ. Shu bon ca chehˇ ve, shu bon te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ taiˍ te chehˇ ve, shu maˍ ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ kaˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ, nawˬ ve a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon tiˉ nawˬ dawˇ nyi leh te chehˇ ve, nawˬ ve aˉ yaˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ paw sha tuˬ awˬ pon tiˉ nawˬ dawˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ a yiˇ maˇ taˍ ve k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ a yiˇ maˇ teh k'o, suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ a yiˇ teh laˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh chehˇ sheˍ laˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi awˬ yawˇ ve venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ pa taw yawˇ g'a hkanˍ suh a ve. Chi pa taw oˇ ve awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ-oˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, yaꞈ nyi chi teˇ hkui kaꞈ venˇbaˆ tiˉ k'awꞈ te chehˇ sheˍ laˇ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ pawˆ suh tcuh te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ yawˇ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ aˉ chu uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ ve suhˍ tawˆ la ve, maˇ heˆ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ pon yawˇ suhˍ sheˆ la ve, maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te chehˇ ve laꞈ taw k'aw htaꞈ sho cuˇ htaꞈ leh suhˍ tawˆ la ve, maˇ heˆ heˆ kuiˬ lo k'ai chehˇ ve nawˬ ve hkui sheh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui sheh sho cuˇ htaꞈ keu piˇ ve ceh tiˉ maˇ sheˍ. Nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ nyi ma shiˍ htaꞈ, nyi ma shiˍ cawˬ kuiˬ nyi kuˇ meuˇ lo htaꞈ piˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve, g'a hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw nawˬ k'o venˇbaˆ kaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ yuˬ k'awꞈ te chehˇ k'o, nawˬ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ chi hk'e k'awꞈ hkanˍ tuˬ te chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ peuˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yawˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh mui jaw tuˬ ve laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai taˉ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai taˉ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ tanˇ taˉ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ chehˇ a ve, yawˇ hui yuˬ k'oˍ laˬ ve, yawˇ hui chiˇ yuˬ veu laˇ ve, ngaˬ hui a chiˇ piˇ aˉ laˇ ve, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ gaˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ shu g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ chiˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, a sho-eˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ piˇ laˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve chaw, yawˇ ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ ve law. Chi pa taw leh Piˉlaꞈ jawˇmawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shiˍ a kaꞈ, a yeˇ maˇ taˍ, maˇ yonˍ, maˇ g'a k'ai, tiˇ pehˍ tuˬ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo ceh tiˉ g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ leh co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, oˉ k'oˍ pui loˬ, g'aˇ va loˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ lawn hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve tehꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, Yawˇ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve chaw hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, venˇbaˆ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la tuˬ laꞈ sheh te iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ leh awˬ hk'a leh, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka k'o htaꞈ pehˬ tcuh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ htaꞈ hk'a gaˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve bon te bon lawˬ ve leh yaꞈ nyi hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ taˍ leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Caˇ mehˍ tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ sha gaˇ sha cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve chi, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawꞈ lawꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, ha k'aˉ bon naꞈ ga laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. htaꞈ chi htaꞈ hto, chi htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Nawˬ pon g'a a shaꞈ